saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa na ũthaithi waku nĩweethĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ saa ingĩ seo yavika, ngwenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ matukũ 30 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2022. Nĩvikie na kũmanyĩthya maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda etwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩtũkwĩthĩwa na maminista ma ngalĩko ya ũlei, easya ũu ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka. Mũyumbe wa Matũngũlũ kũkũlya Mũsumbĩ William Ruto athĩnĩkĩe vata wa nzaa kwa mĩtũkĩ. Nthĩnĩ wa ĩkumbi ya siasa, twĩsisya ĩũlũ wa nzama ya maminista ma silikalĩ ya Ruto. Na mũtandĩthya ũmwe kwĩthĩwa e mũae kũya Kangundo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũyatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathana kana ngwatanĩo ya Azimio na ĩla nĩyo ya ũlei nĩkwĩthĩwa kana nĩkũtethya wĩa woo ũndũ vaĩle kũlũnga silikalĩ. Kalonzo aneena ndeto ii kyathĩnĩ kya mathiko kya Francisca Ndusya, kana Francisco Ndusya, na ũla ũnaĩ mũnyanyae wa vakuvĩ na mũatĩĩi wa ũteti kĩsionĩ kya Mboru Mwingi ya Katĩ. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ambaye aliweza kufanya mengi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavithũka kana mekwĩthĩwa maiseũvya nzama yoo ya maminista ma ngalĩko ya ũlei ta Azimio One Kenya Alliance nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa silikalĩ ya President William Ruto kĩthiminĩ. Azimio tutakuwa na shadow cabinet. Tutakuwa na mawaziri. Tutakuwa na mawaziri wa kuandama hao wengine. Na sio kwa ubaya. This is how we nurture our democracy. We love this nation so much that we have no time to beat about the bush about anything. We call a spade a spade, not a big spoon. Kalonzo nũla ũkũneenea kũya ũtũinĩ wa Mboru ũla wĩ Mwingi ya Katĩ, mathikonĩ ma mũnyanyae wa vakuvĩ na mũatĩĩi wake Francisco Ndusya Matiti, nĩwatũngĩa ĩngĩ mũvea mbaĩ ya Mũkamba nũndũ wa kwĩtha ĩnaũngamie na ĩvĩndĩ ya mũongo kũĩkĩĩthya kana kyama kya Wiper nĩkyeetha kĩ na ũneeni mbungenĩ ya Kenya na kũtambũlĩkana kĩla vandũ. Kitui County, mlifanya vizuri sana. Kwa maoni yangu, na nashukuru Mungu, na not just Kitui County, nationally, Wiper Democratic Movement emerged as a parliamentary party stronger than ever before. Nake mũmbunge wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũlungi, ũla nake ũneeneie kyathĩnĩ kyu, nĩwamũtavya Mũsumbĩ William Ruto kũeka kũlwa nĩ kĩla watavisye Akenya ayĩkũnĩa maleve kya kũtheesya koti kuma 16 ĩũlũ wa ĩana mbaka 10 ĩũlũ wa ĩana, na yu enda kwambatĩsya Akenya ũkoti vandũ va kũtheesya. Yesterday nilikuona unaongea mambo ya taxation. Ati unataka mama mboga alipe tax. Unataka boda boda alipe tax. Na wewe ulisema wewe ndio utapatia pesa. Sasa you want to raise 3 trillion shillings from these hustlers. Mr. President, I want to urge you, please, instead of talking about collecting tax from hustlers, lower taxation. Yes. Nake mũmbunge wa Mwaitu kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwamwenda President Ruto athũkũme ene nthĩ yu ma Kenya onthe vate kwĩvithany'a, aiweta ta manamũvĩtũkĩthisye maminista make ala ũnendaa yu kũthũkũma. Ametuletea kabineti yake. Kwa hiyo cabinet kuna wezi. Si ni ukweli? Kwa hiyo cabinet kuna nani? kuna wezi. Kwa hiyo cabinet kuna watu, hata wakati wa interview kama Duale alisema ngamia zake ziko Kitui. Na hao watu wa ngamia ndio wanaua watu wetu. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua nake nĩwovie vaasa nzeke sya Kalonzo kwĩtha ena ĩvango ya kũlikana na serikali ya William Ruto, aiweta wĩa wa Kalonzo wĩ ũtheinĩ vyũ wa kũĩkĩĩthya kana serikali ya Ruto nĩyathũkũma andũ ũndũ vaĩlĩte. Huyu kiongozi wetu Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka si yeye wa kwenda kujoin President William Ruto. Ni huyo Ruto, tukishaangusha yeye 2027, kuja kusimama na Kalonzo Musyoka. I think, Your Excellency Doctor Kalonzo Musyoka, the thing that we should be doing now, and I'm happy we have already started doing it, is to prepare you and your team to take over government in August 2027. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo. Tũendeea nĩ kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mule nĩ wakũlya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto yongelange kĩthito kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzaa va Kenya. Mule aineenea kanisanĩ wa AIC Matheinĩ ĩla yĩ Kinyui nĩwaweta kana nzaa ĩla yĩ Kenya nĩ nene na vai vata wa atongoi makavingĩa ene nthĩ metho kũnengane lĩu mũnini. Ayendekethya lĩu ũla ũvikĩĩa na kũnyaĩĩkw'a isionĩ kĩvathũkany'o wongelangwe o vamwe na silikalĩ sya mũtiũko kwongela mbeũ ĩla ene nthĩ mananengiwe ĩndĩ yaema ũvikĩa amwe ma ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Stephen Mutinda Mule nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na maminista make ala mavikie na ũsakũa wa kũĩkĩĩthya kana mainakenga mwene nthĩ, na mũno mũno kũthĩnĩkĩa maũndũ ma nzaa na ala maendee na ũnyamasya ene nthĩ aingĩ. Vaa nĩwamwenda Mũsumbĩ kwongelanga kĩthito vamwe na matambya ala ũendee na kwosa ma kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta kana lĩu ũla ũnavikie na ũnyaĩĩkw'a ndũnavikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ, ĩndĩ yu ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũnyamaa. Wacheni sarakasi. Wacheni sarakasi. Najua chakula imetolewa. Nimepata habari chakula ilipeanwa hapa Kanyiri, ilipeanwa Matungulu, lakini haitoshi, tunataka ingine wiki ijayo. Kwa sababu ni jukumu la serikali yoyote ambayo imechaguliwa na wananchi kulinda haki za Wakenya, na Wakenya hawafai kulala njaa ukiwa safarini. Kwa hivyo tunaomba muendelee na kukaza kamba, ile chakula yote iko katika cereal boards, mahali popote chakula itapatikana, itolewe, ipewe Wakenya. Sijui chakula inafanya nini cereal board, Wakenya wakikufa na njaa. Yũa na nzaa o nayo yoneka ĩendee na ũtonyeleela kwĩ indo sya ene nthĩ, na ĩla nĩ malĩ ĩkwatĩtwe nĩ ene nthĩ ingĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Na vaa nĩwamwenda Mũsumbĩ vamwe na atongoi angĩ silikalĩnĩ kũsisya wasyo ũla ene nthĩ matonya ũkwata ĩtina wa indo syoo kũkw'a nĩ nzaa. Ng'ombe, mbuzi inanunuliwa 100, ng'ombe inanunuliwa 500. Tuko na KMC, Kenya Meat Commission. Na tuliambiwa serikali itatoa pesa inunue mifugo yote, wananchi wasipate hasara na ipelekwe KMC. Hii pesa iko wapi? Mnunue, mpeleke KMC, mchinje, mweke hiyo nyama, ama mpatie Wakenya wakule. Nasyo silikalĩ sya kaũntĩ yĩvo kaũntĩ ya Masaku kwĩthĩwa syosie matambya na kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ mbeũ. Vaa eweta kana ene nthĩ aingĩ mainavikĩa na ũkwata mbeũ ĩno, na ethĩwa nayo silikalĩ ĩkethĩwa yenda mathĩna ma nzaa kũvikĩa na kũoleka, no nginya ĩnengane mbeũ ya kwĩany'a kwĩ ene nthĩ na ala mate na ũkwati wa ũmĩthooa. Kazeni kamba. Hao wananchi wanahitaji mbegu. Ile mbegu imekuja ni kidogo, bado tunahitaji mbegu zaidi. Kama tunataka kuokoa hii nchi kutoka janga la njaa siku za usoni, lazima tukaamua kutoa mbegu kwa Kenya wazalishe chakula. Kwĩthĩwa e ũmwe wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei kana ũvisani, nĩwaweta kana no nginya namo atongoi ala me silikalĩnĩ kũĩkĩĩthya kana mawatho moo nĩmeanĩa. Na we nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mateĩsa ũvinga metho na kũsyaĩĩsya ene nthĩ kũendeea na ũkengwa. You know, to subsidize production, it means the cost of living, the cost of unga will come down after one year. Hapana, wacha story mingi na kizungu mingi. Mlituambia siku 100 tukiwa kwa ofisi, mtateremsha unga ikuje 100, mafuta ya taa ikuje 100, mafuta ya sukari ikuje chini. Tunataka kuona action. We don't want stories and theories. No matukũ mavũthũ maminĩte na ũvĩta ĩtina wa ene nthĩ namo kũsakũa atongoi ala mekwatĩsya kwĩthĩwa maimathũkũma, naw'o ũkethĩwa wĩ ũtanu kwĩ ene nthĩ ethĩwa atongoi nĩmakavetea ene nthĩ thĩna ũũ ũendee na ũmakwata. Kuma vaa Matũngũlũ Kĩnyui, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩtina wa maminista ma nzama ya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa kĩthitũ, yu ene nthĩ ma Kenya meĩthĩwa maisyaĩsya ũthũkũmi wa maminista asu. Ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ, maminista asu aingĩ moo nĩmanoonekie mambĩĩa wĩa kwa mĩtũkĩ na kũlika maovisinĩ. Yo ene nthĩ ma Kenya nĩ kyaũ mena wĩkwatyo nakyo kuma kwa maminista aya eũ ala manooseleile kana moseleile kuma kwa ũtongoi ũla ũnaumie? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩngĩ wana nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi. Kwa mbee wa mwei na nusu kuma President William Ruto avĩthw'a kwoselela ũsumbĩ kuma kwa President ũnathyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, ndanai na asikalĩ make ma kũmũtw'ĩka kĩũtongoi, yaani maminista. Mĩthenyanĩ ĩĩ yonthe anaĩ ovisinĩ, ndambũkanĩ nthĩ kĩvathũkany'o sya nza na kũkwatĩanĩa na anene ma nthĩ ingĩ. Ateo kwa kĩlungu kĩnene, ndanai na ũtonyi w'onthe wa kũthũkũmĩthya maũndũ maingĩ ate na maminista make. For the last couple of weeks, my deputy and I have been struggling in offices late into the night. Now we have a team. Na ĩtina wa kũtangaasa maminista aa mwai ũmwe mũvĩtu, ũmwe kwa ũmwe. I, Aisha Jumwa Karisa Katana. I, Alfred Nganga Mutua, do hereby swear to testify on all matters in question. I, Penina Malonza. Nĩmanathũimiwe nĩ kamitii ya mwanya ya mbunge ũneeninĩ wa ngalĩko ũlei ya Azimio One Kenya, nĩ kana maminista aa aingĩ moo mena masola manene ma kĩmĩtuo na ũtongoi. This ministry will be in safe hands. It is my hope that this committee will find it worthy to approve me. I'm going to work with the Minister of Interior so that we can even allow our DCI to go to Saudi Arabia with me and investigate each and every death that has occurred. We'll have to make choices, Mr. Speaker, and ask ourselves whether we need to let our people die or adopt GMO. Education, according to Article 53(1)(b), is supposed to be free and compulsory, basic, that is primary and secondary. Mosũngĩo ma livoti ya nzama ya mbunge nĩmaneekĩie tiki maminista 21, na ĩkatema ũmwe woo mwandu Penina Malonza, na ũla President William Ruto ũnamwolotete kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa ũtalii, syĩthĩo na ũsũvĩi wa nyamũ sya itheka, ĩtambya ĩla ĩtaneendeesya ayumbe ala kwa vamwe ma mbee me ma Ũkamba manaleanile na ĩtambya yĩĩ. Penina Malonza nĩ qualified kwĩthĩĩla katika ovisi wa CS, na nũndũ watũsavie nesa ta deputy governor, arejectiwa nũndũ ikwĩla i Mũkamba. Pakenda pe mũndũ ekwenda kũkinyĩa mwĩĩtu witũ kĩsando tũyĩtĩkĩla. Kwoou ithyĩ twasya naĩ tũũmũvĩtũkĩthya na ekwata kula mbingĩ vyũ. Vai ũndũ andũ ala angĩ onthe matonya kũsyoka, nĩwe ũtonya ũlewa, nake nĩ Mũkamba ũmwe katĩ wa waitũ ũla ũkwatie ũ CS, ena Mũtwana and the others. Kwoou ithyĩ tiũngama na kũtetea Madam Penina Malonza akwatĩĩe ndoketi ĩsu. Penina is there to stay. You cannot, Penina is not going anywhere, and I can tell you for sure, Penina nĩwe CS wa tourism. Kwanza nĩ mũsomu mbee wa Aisha Jumwa, Aisha Jumwa ena, ona ndena degree. Qualification yake ĩla nene nĩ D minus. Na nũmũvĩtĩthye. Penina na PhD. Na ovalũkw'a. Aisha Jumwa ena court case-inĩ ya kwatha mũndũ na kĩsasi. Penina nĩ kelĩtu ke kanisanĩ, ka kwina kwaya. Na aka nĩmaĩle nũnengwa ivĩla nĩ kenda mathũkũme nthĩ ya Kenya. Amina ũnengwa kĩvĩla, tũkamũsyaĩĩsya Ethĩwa ndakethwa atonya mwaka ũmwe, myaka ĩlĩ, Akenya makethwa matonya kũamũa. Lakini ũtonya kwasya mũndũ ndatonya wĩa, na ndũnesa ũmũnenga wĩa. Ĩtina nĩmanasukumĩisye ũalyũlo wa livoti ĩĩ na ĩndĩ mavĩtũkĩthya maminista onthe 22 ituonĩ sya Mwandu Penina na minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, nĩ mũio mũito ũla yu ĩlembete Ũkamba ĩmasyaĩĩsye kũthũkũma na kwonany'a ũtonyi woo. Ethĩa nĩyĩthĩa ve mũndũ wĩthĩa omĩiwe katika mĩtalatala ĩno ya kũmanthĩa Penina kĩvĩla, nĩtwĩasya ithyĩ ta mbaĩ, wendi witũ nĩ tũendee kwĩthĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe. Kwoou tũikwenda mawasya matilĩkanganu, na mũno mũno ĩla kwooka maũndũ ma kũtwaa mbaĩ mbee. Kwoou ose njukumu athũkũme na esĩ o vala wumĩte. Esĩ ĩvindanĩ yĩno anyuvwa ĩvinda kwĩna thĩna mũno wa bandits na kwĩna mathĩna mengĩ mũno ma lĩu. Andũ nĩmainie kũkw'a nĩ lĩu. Kwa ĩvinda yaasa, Kitui County nĩthĩĩtwe yũthĩnw'a nĩ bandits kana mashifta. Na kĩtumi kĩla kĩnene kĩtumĩthĩtye kwĩthwa na ũndũ ũsu nĩ kwĩsa kwĩthĩa twĩ mũvaka wa game reserves sya Kitui na part ya wildlife. Na nũndũ nĩwe ũkwĩthĩa ũngamĩe ministry ĩsu, wĩa ũla tũmũkũlya wa mbee eke nĩ kĩndũ kya mbee kwĩthĩa nĩ kwatilanw'a vekĩwe cut line ĩla ĩkũvathũkany'a wildlife game reserve na community. Na ngũkũlya Penina alika ũsukaninĩ, ahakikishe kana nĩwa prove andũ aa manamũlea wrong, na aithũkũma na vitii. Nyie ndyamba ũsisya oneka kũu Kitui, Machakos, kũla wood carvings syumaa. Penina, nĩnĩsĩ nesa nũũtũarrange wĩthĩe tourist nĩsyambĩĩa ũka, na etwa promote industry ĩno yitũ ya wood carvings. Ũmwe kwa ũmwe ĩndĩ nĩmanavĩthiwe kwĩ wa kana. I, Alfred Nganga Mutua, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. President William Ruto aitũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmakany'a mathũkũme ene nthĩ onthe kwa wĩananu, maatĩĩe mĩao na ĩndĩ mayĩyũmbany'a kwĩthĩwa na masaa maingĩ ovisinĩ kũvikĩa ĩvinda ĩla maũndũ meĩsa ũlũngala kĩ-ũkwati methonĩ ma kĩla mwene nthĩ. I didn't hear any one of you swear to serve their friends or their families or their regions or their religions. Each one of us here have sworn to serve the people of Kenya. Your celebrations will be very short-lived because I think you will be leaving your offices late. So the spouses, kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Yu President Ruto ena maminista make mwene, na yu eĩthĩwa asyaĩw'e ũndũ ũkũĩkĩĩthya mathĩna mũkũlĩ ala meũthĩny'a mwene nthĩ, ta ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle na kwambata kwa mathooa ma mbaa, malĩu, ũkya na kwongela mawĩa kwa amũika. Onthe meĩthĩwa maithĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Watho ũla ũnaĩ mũsingi mũnene nthĩnĩ wa kampeini sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 2,000, shilingi 230, walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4. Si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake, nitakuwa nimenyorosha. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ ĩtina wa vilingi wa maũvoo vaya mwendonĩ wa saa 3 wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa ũneenanĩ ũsu ĩũlũ wa ũthũkũmi wa maminista eũ ala mavikĩie na kwĩthwa kĩthitũ na kũlika maovisinĩ. Tũiendeea nĩ kana ndongoi kĩvathũkany'o kuma ngwatanĩonĩ ya kĩũteti ya Kenya Kwanza kuma kauntinĩ itatũ sya Ũkamba matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama Nduya kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩsya kyathĩ kya mboya na kũtũnga mũvea kanisanĩ wa ABC C Bomani, vala mwene kĩvĩla ũũ wa kyama kya UDA nĩwenda atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatana vamwe na kũekeanĩa nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩĩe na kũendeea na mbee. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ndongoi kĩvathũkany'o sya Kenya Kwanza kuma kauntinĩ sya itatũ sya Ũkamba, itongoew'e nĩ seneta wa tene wa Masaku Johnson Muthama, nĩsyatwaisye mboya sya kũtũnga mũvea kanisanĩ wa ABC Bomani va kauntinĩ ya Masaku. Muthama nĩwatũmie ĩvuso yĩĩ kũkũlya ndongoi sya Ũkamba kũka vamwe na kũekeanĩa nĩ kenda mbaĩ ya Mũkamba ĩtonye kũtetheka. Aiweta we ona kũtw'ĩka ndananewa mwanya wa ũminista silikalĩnĩ ya Ruto e nthĩnĩ wa silikalĩ. Archbishop we naku, nĩwĩsĩ ve o kĩvĩla kĩ ũnenga na ve o kĩngĩ tĩtaũnenga. Tĩũnenga kĩvĩla kya ũkũtũma ũtwae valũa Kampala kana ũtwae vana, noisyoka. No nginya tĩũtwae vala ivalũa iandĩkĩawa, ũkaandĩkaa nĩw'o ikatwawa na ala matwaa. Kwoou nĩenda mwĩthwe mwĩsĩĩka masavu. Muthama nũkũlya ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Ruto, na ayĩeka na mũtwe ũsu wa kwenda kũtwaa mbaĩ ya Mũkamba nza wa silikalĩ kĩla ĩvinda. Tunajua wengine hawatosheki. Hata kuna wengine nimeona wanasema watazungumza waambie watu wasilipe kodi. Ha? Eti kwa sababu hawakufaulu, hawakuingia ndani ya serikali. Wanalalamika hata kulaumu walioamua kesi ambao ilikuwa inapinga uchaguzi wa Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe, and especially my brother, Mheshimiwa Raila, ambaye nilimsaidia sana nikiamini atakuwa rais wa Kenya. Hayo yashapitwa na wakati. Sasa avumilie na aanze kutafuta njia ya kuenda nyumbani, atengeneze shamba yake polepole, aweke cabbage, nyanya, kuku aweke sawasawa, akiamka anawaona, kwa sababu Wakenya wanaenda mbele na hawarudi nyuma. Ndeto sya Muthama nĩsyakwata mbau ũla ũnatũa e ngavana wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana, ũla woneka aileana vanene na ĩtambya ya Kalonzo kũweta eenda ĩkala ngalĩko ya ũlei nĩ kenda kũsisya silikalĩ ya Ruto ũndũ ĩkũthũkũma mwene nthĩ. Yu kwoou andũ matonganĩte makalobi vyũ maũndũ maingĩ makatuana ĩtina na kũtĩwa kũvetwe na vomwe. Na yu tũtikala ĩla Misili. Ndĩsĩ kana twĩkala Misili myaka 20, na nĩngĩ ti kĩseo kwĩkala jangwani ĩvinda yĩana ũu. Yu nĩngũvoya Archbishop twĩ vaa, nĩtie Adelina ũekeo, o twĩkala nĩ naku nake. Atongoi angĩ ala me vo nĩ vamwe na seneta wa tene wa Kitui David Musila, Fred Muteti, Kisoi wa Munyao katĩ wa atongoi angĩ. Tuko hapo, tunaunga serikali ya Rais William Samoei Ruto mkono na tutafanya kazi, sio ati tupewe kazi, hapana. Kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi kyatwaiwe nĩ Archbishop wa kanisa wa ABC va Kenya, Doctor Timothy Ndambuki. Twekiwe nũũ kyaũ? Nĩenda ũmũnenga agenda mũithi, nũndũ nĩ mũthembi o nakwa. Ethwa twaĩ civilized in 1895, ũvoo mũseo ũyũka, namo makuĩte civilization na ũvoo mũseo, mamba ĩthĩa twĩ civilized. Nĩtwaĩle ĩtha twĩ level ĩngĩ yĩ vaasa mũno. Atongoi ũsu tiw'o ũtũmani. Joseph Kithika, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Joseph Kithika yĩtũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Moi Makwĩlũkya nĩ mwanafunzi wakwa. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo ũlungunĩ wa kula, nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendany'e ĩmwe. Nzioka Mwanza, na ũla nĩ mũtandĩthya kuma Kĩtunĩnĩ, na ĩla yĩ Kakũyũnĩ Kangundo, nĩweethĩwa e mũae kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũsyĩnĩ kwake kana nyũmba kwake. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho, nĩsyaweta kana mũtumĩa ũsu taumie wĩanĩ wake wa kũthoosya nyama, na vala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maamũkanĩa na maũvoo aa ma kũmakya aiwetwa ta wĩna maũmĩsye ma kũtemangwa. Maovisa ma volisi nĩmosa mwĩĩ wake na kũtwaa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũtetheesya ũkunĩkĩli kwĩkwa. Boni Mũtĩsya nĩwavika kĩsionĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Masaanĩ ma kĩoko ene nthĩ ma ũtũi ũũ mevangĩte kũthi syalo kĩvathũkany'o na angĩ kũthi makanisanĩ. Ĩndĩ mĩvango yoo nayo kũvikĩa na ũtĩĩw'a ĩtina wa ndeto sya kũmanya kana ve ũmwe ũvikie na kumw'a thayũ ũtũinĩ ũũ woo. Kwĩanana na andũ ma mũkonyo wake kana ma mũsyĩ wake na ala me vakuvĩ na nyũmba yake nĩ kana methĩie ĩmbingũe masaanĩ ma kĩoko. Na ĩndĩ kĩla kĩmatelemilye nĩ kwĩthĩa mwĩĩ wake ũvalũkĩte, o ĩla mataanĩsye nake ate na thĩna o na ũmwe. Mimi ni dada yake. Alikuja usiku na boda bike, akaingia kwa nyumba, akalala. Nilikuta mlango ulikuwa wazi, mapema nikiamka, nikikuta kifungio, nikianza kufungia, nilikuta mlango ulikuwa wazi. Brother wangu akaniita, akaniambia, "Kuja uangalie." Nikakimbia, nikaangalia. Nikaangalia, nikakimbia. Shemeji wangu, nikamwita, akaja, akaona. Ĩtina wa ene nthĩ kũmanya na nzeke kũendeea na ũthiũũka, vai ũmwe ũnesomana na ndeto ntheu kũkonany'a na kũvũwa kana kũnyamaaw'a kwa mwene nthĩ ũyũ, na ĩkũlyo yĩĩ kũtiwa mĩtwenĩ ya ene nthĩ aingĩ mevo ma mũkonyo wake kana andũ ma mũsyĩ. Kwanza asubuhi niliamka, nikasikia watu wakiongea juu ya Nzioka, ati ni kama amefikwa na ako kwa nyumba. Ndio nikaoga na nikakuja. Mũnini wa kivũ wa kĩsio kĩĩ, Francis Mũtuku, aĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nĩwaweta kana mwĩĩ wa mũndũũme ũyũ wĩ na maũmĩsye, na kĩla meĩsĩ nĩ ta kwĩthĩwa avikie na ũnyamaaw'a kana kũvũwa nĩ ene nthĩ ala matanamba ũmanyĩka. Kuna mmoja wetu alipatikana akiwa ameuliwa kwa nyumba yake, na mi kama kiongozi wa hii area nilipigiwa simu na nika inform askari na tukakuja kwa scene. Kwa hivyo, hiyo tu ndio ile kitu ambayo tulipata, ambapo mwili yenyewe ilikuwa imelala chini, na Mtu mwenyewe alikuwa ameuliwa. Alikuwa na majeraha kichwani, alikuwa amelala chini ambapo damu ilikuwa imetiririka mpaka kwa mwili. Kĩla maelesya nĩ kana mwendwa wake nde vakuvĩ nake na kwĩthĩwa athũkũmĩlaa nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni, na vate mũndũ wĩ vakuvĩ kavinda kala nake ũvikĩie na kumw'a thayũ kana kũvũwa. Brother wangu nilimpata akiwa hali ya mahututi, hakuongea. Kuona familia yake haikuwa huko, ilikuwa huko Makueni. Yu aa mavaa nĩmenda maovisa ma volisi na ala makwĩka ũkunĩkĩli kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na mĩtũkĩ kũmanya nĩ awa ala mena mĩtuo mĩthũku ya ũnyamasya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, namo kũĩkĩĩthya kana nĩmosawa matambya metu ma kĩ-mĩao na kwĩthĩwa wĩ ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala angĩ mena mesilya ta aya. Kuma Kathome Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩtiana na ngewa ĩsu, twĩlika mbanganĩ ĩngĩ ya kũmakya, kana ngewanĩ ĩngĩ ya kũmakya, nĩ kana kana ka ũkũũ wa myaka 11 nĩ katĩ wa andũ atatũ ala matiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ, vala ngalĩ ilĩ kana ikwatie mbanga lelũnĩ wa Eastern Bypass kĩsionĩ kya Kamakis kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Mbanganĩ ĩsu yĩwetwa ngalĩ ĩmwe mũthemba wa Prado ta yĩsembethetw'e mũno vala ĩkongie tuk-tuk na ngalĩ ĩngĩ iikua andũ 14, vala asu mekuĩtwe nĩ tuk-tuk matiiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Ndeleva wa ngalĩ ĩsu nĩũkwatiwe na aendee na kũkũlw'a makũlyo ĩũlũ wa mbanganĩ ĩsu kĩsesenĩ kya volisi kya Ruiru. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ũnaĩ wĩkwatyo kwa ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ ũũ wa Eastern Bypass ĩtina wa kũtengewa ilovia na kũseũvw'a nĩ silikalĩ. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũminwa na contractor ũla ũnawĩkaa kwĩvetanga yu ũvĩndũkĩte kwĩthĩwa wumo wa kĩĩo kwa aingĩ ala maendee kwasya ndomo kwĩsĩla mbanga lelũnĩ ũũ. Mbanga ya oyu mĩtũkĩ yĩkĩtĩka saa 12 sya wakyumwa ũũ ĩtina wa ngalĩ ĩmwe mũthemba wa Prado ĩla ĩsembetwe mũno kwasya nzĩa na kũkima tuk-tuk na ngalĩ ĩngĩ mũthemba wa matatũ iikua andũ 14, vala andũ atatũ matiiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Evo ndeleva wa tuk-tuk ĩĩ na akua ma kelĩ katĩ wamo kevo kana kamwe ka ũkũũ mũnini. Ũtalo ũũ ũyongeleka na kũvĩta andũ atano ĩtina wa andũ angĩ ala me na maũmĩsye mai kũtiwa nĩ thayũ maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kenyatta Teaching and Referral Hospital. Alikuwa ametoka huko juu, akapata tuk-tuk pale ikiwa imejaa customer wale wa asubuhi, ilikuwa 6:30. Akapita na hiyo tuk-tuk, akapata gari ingine hapa juu, Nissan ilikuwa imesimama. Sasa tuk-tuk ndio iligongeshwa kwa matatu. Katika hizo harakati watu saba wakapoteza uhai. Wengine ni mama na watoto, wazee I think wawili, na wasichana wengine kadhaa. Edwin alikuwa ndiye driver, alafu alikuwa na passengers wake, na baadhi ya passengers ni watoto. I believe ni mtoto mmoja tu aliweza kupona na akapelekwa hospitali, but the rest succumbed. Vala ndeleva wa Prado ũla ũkũĩkĩka ta ĩnyw'ĩte na ũla ũtanatiwa nĩ thayũ aitũla mũtĩ kwa kũkitĩka kwa mbanga ĩĩ. Contractor ũla ũnaseũvasya lelũ ũũ atũla mũtĩ kwa kĩla amwe ma ene nthĩ mawetete ũtanathũkũma wĩa wake ũndũ vaĩlĩte. Prado sasa kwa after kuamshwa, jamaa alikuwa salama, lakini unaona tu amelewa kabisa. Hakuwa yeye ameumia mahali. Unaelewa mwenye ile gari alikuwa ni mlevi. Sasa ulevi yake ameangamiza watu, watu wameaga. Hii barabara tangu ijengwe, imekuwa na watu wengi wakikufa kwa hii barabara. Watu ambao wanataka kwenda upande ule, wanataka kurudi upande huu, pikipiki ambazo zinafanya biashara yake hapa wako katika hatari mbaya. Manake akifikiria kuvuka upande ule bridge, hata mahali ya watu kuvuka hakuna. Hii barabara, this is a dangerous road and we want declared a very dangerous road. Vala ene nthĩ aa maenda contractor ũũ kũsyokethya lelũnĩ na kwĩka wĩa wake kũvikĩa mũthya ũvathũkũnĩ na ũu maiweta ta meũmũthakya kotinĩ. Ĩũlũ wa kĩu, ũmwe wa andũ ma mũsyĩ ma ndeleva wa tuk-tuk ĩĩ menda silikalĩ ĩlikĩle katĩ nĩ kana makwate aki, vala waũya mũno kũtiwa nĩ thayũ kwa ũmwe woo na ũla e wĩkwatyo mũsyĩnĩ kwake. It's unfortunate that familia imebaki bila breadwinner, na the guy was very hardworking indeed. Alikuwa tu ameamka asubuhi mapema kutafutia watoto wake, na yeye kuna mwingine naye alikuwa amelala kukula mali yake, akaamua kuja maliza watu, which is very unfortunate. And on the same case as family, And not as Kariuki's family alone, still the others who succumbed. We really pray for justice to prevail. Warekebishe hii barabara na tunawapatia siku 7. Kama hawajarekebisha hapa, tutawapeleka kotini. Manake wanastahili kugharamia maisha ya hawa watu ambayo wameaga hapa. Hii ni makosa yao. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. MCA wa wodi ya Tharaka ĩla yĩ Mwingi ya ĩũlũ, Mũthengi Ndagara, nĩwakũlya ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kavindanĩ kala ũkwĩthĩwa ainyuva na kũmolota maminista silikalĩnĩ yake kũkonia mbaĩ ya Atharaka kuma Mwingi ya ĩũlũ nthĩnĩ wa ũkava wa silikalĩ kwa kwolota ũmwe woo ta minista. Mũthengi nĩwaweta mbaĩ ya Atharaka silikalĩnĩ mbĩtu sya kaunti ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩikonw'a maũndũnĩ ma silikalĩ, o na kwĩthĩwa me ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, na yu Malombe nĩwaĩle ũmakonia silikalĩnĩ yake. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Tharaka ĩla ĩ Mwingi ya ĩũlũ, Mũthengi Ndagara, nĩwakũlya ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũkonya ene nthĩ ma wodi ĩsu nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Kwĩanana na Ndagara nĩ kana ngavana Julius Makau Malombe nĩwaĩle kwolota minista ũmwe kuma wodinĩ ĩsu, kwa kĩla Ndagara ũkũweta kana mbaĩ ya Tharaka na ĩla ĩthĩĩtwe wodinĩ ĩsu ndĩthĩĩtwe ĩikonywa mũno maũndũnĩ ma silikalĩ sya kaunti ya Kitui. Tharaka ni the only different community ambayo inaongea lugha nyingine Ukambani. Na nasema kwamba sisi ni wale wanaojulikana kisheria minority. Kila wito natoa, mimi niko hapa kuwakilisha jamii yangu, ndiposa hata sisi katika jamii kubwa tuweze kuonekana tupo, tupate nafasi za kazi, tupate vile vile maendeleo kama wale wengine. Nataka kutoa wito kwa gavana, manake amesema ana constitute serikali ambayo itakuwa na mawaziri 10 na vile vile chief officers kama 26. Nataka kutoa wito kwa gavana Malombe, Tharaka tulimpigia kura kwa 100% to the man, na ndio namuomba tafadhali aweze kusikia kilio cha jamii ya Tharaka mara hii. Manake wakati wa serikali iliyopita hatukuwa na mwakilishi katika ministers ama executive. Tunamuomba kwamba ahakikishe mara hii amechagua Mtharaka akuwe pale, akuwe minister, ndiposa hata sauti ya Watharaka iweze kusikika. Malombe kavindanĩ kau kũkwatwa kwolota maminista silikalĩnĩ yake ekwatwa kwĩthukĩĩsya kĩo kya memba ũũ kuma wodinĩ ya Tharaka na kũmakonya nthĩnĩ wa silikalĩ yake kwĩsĩla kwolota ũmwe woo kũlika ũkavanĩ wa silikalĩ. Najua kwamba every constituency tutakuwa na mwakilishi mmoja ama one CEC. Mwingi North constituency tayari tumepatia watu. Mimi ndio nilikuwa nimeongoza siasa ya speaker. Jamaa mwenye alisukuma siasa mpaka Katesia akaingia speaker amekuwa ni Ndagara. Kwa hivyo Tseikuru Ukambani tayari wako na speaker. Upande huu mwingine wa Kase tayari wako na deputy governor Kanani Wambua. Kwa hivyo Mwingi North this time round tunataka wenzangu Wakamba, patieni nafasi Mtharaka mara hii, ndio minister na yeye aweze kutoka wapi? Tharaka, na ndio uwakilishi ukuwe na usawa. O na wĩ o vo, memba ũũ nĩwakũlya ngavana kũtetheesya kũkita na nzaa kauntinĩ ya Kitui, vala waweta nĩmeyũmbanĩtye kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo ĩla ĩkũvikwa mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, no kana kũkita na nzaa na mũno masukulunĩ. Jambo la kwanza ambalo nitasema, manake wananchi sasa hivi Kitui County iko katika janga la njaa ambalo linakabili wananchi. Na katika hiyo hotuba amesema kwamba atatenga pesa na supplementary budget ambayo tutakuja kupitisha ya kuhakikisha kwamba imetengwa mgao wa pesa za kushughulikia watu ambao wanaishi katika janga la njaa. Ĩngĩ Mũthengi nĩwakũlya ngavana Malombe kĩmanza kya ilovia kĩla wiĩte no kana kũkwata mbau aĩmi kwa kũmanenge mbeũ nĩweanĩsya, vala ũkũweta kumana na mũnyao mwingĩ ũla wĩvũĩlĩte ĩlembeta ya Ũkamba, aĩmi nĩmaĩle kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ na mũno kũmanenge mbeũ sya ũvanda. Wananchi hawana mbegu na huu ni msimu wa mvua, na ni mvua ambayo wananchi wa Kitui wanaitegemea kwa hamu na gamu, manake ni ile mvua kubwa, na wananchi hawana mbegu. Kwa hivyo ameweka vile vile mgao wa pesa kushughulikia masuala ya mbegu, na certified seed zitahakikisha kwamba zikigawiwa wananchi tutakuwa na food security, manake hatufai kuwa kila wakati tunaomba chakula. Kwa hivyo gavana atafanya vizuri pale atakapopatia wananchi mbegu. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Doctor Maurice Wambua, ũla nĩ mũsomi na mũtai maũndũnĩ meũkonia ũtongoi, nĩwakathĩĩa ĩtambya ya mwandu Pastor Dorcas Rigathi ya kũkwatĩanĩa na mĩvĩa kũnyaĩĩkya lĩu kwa ene nthĩ ma Makueni na Kenya ala mavinyĩĩtwe nĩ nzaa, akĩweta kana ve na vata ene nthĩ makasakũa ndongoi ila syĩ na ndũũ na ndongoi sya nthĩ, silikalĩ na nthĩ sya nza na mashirika manene, kũte kũsakũa ndongoi syĩ na ũthũ na silikalĩ na itesa kũkwatĩanĩa. kũatĩanĩa na maũndũ meũkonia maendeeo kuma vaa Kenya na nthĩ sya nza. Kwĩanana na Wambua, kana ũnyanya wa atongoi na silikalĩ, mashirika manene nthĩ yonthe nĩ kĩndũ kĩtonya ĩtha kĩ ũtethyo mũnene kwa ene nthĩ ma kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo wa Mũtunga nũkũtũelesya. Akĩneenea kanisanĩ wa AIC Kĩsaanĩ, Ndundunĩ, vakuvĩ na Matiliku Welfare, Doctor Morris Wambua, na ũla nĩ mũsomi na mũtai wa maũndũ meũkony'a ũtongoi na ũkwati wa nthĩ, nĩwakathĩĩe ĩtambya ya mũwandu wa kelĩ, Dorcas Rigathi Gachagua, ya kũnyaĩĩkya lĩu vaa Makueni mũthenyanĩ wa Wathanthatũ, na mwananĩ ũsu amenda ene nthĩ ma Makueni makĩnyuvana makasiasa ndongoi ila itonya ũkwatĩanĩa na silikalĩ, mashirika mate ma kĩsilikalĩ ma nthĩnĩ na nza wa Kenya, o vamwe na ndongoi nene sya nthĩ syĩ kĩvathũkany'o, akĩweta kana ũnyanya ũũ nĩ wa vata mũno kwondũ wa maendeeo ma nthĩ. Nĩmũtũngĩe mũvea mana ndũkone first second lady kũmantha mũthenya wake mũima wanangĩe. Okĩte kũtũkũnenga andũ mwolyo, na mwolyo nũkũnengana kĩla tũnenge tũsoete. Nĩtwasoeka kũnengwa tũsukĩte. Kĩla tũtũtũtũ atonge, mailo. Tũsisye mũtongoi wĩna connection. Mũndũ ũtonya ũthi kwĩkala vandũ kwa USAID. Mũndũ ũtonya ũthi kwĩkala kwa UNDP. Mũndũ ũtonya ũthi kwĩkala kwa World Food Program. Mũndũ wĩsĩ connection syonthe ũtonya ũthi akekala ve katulya andũ ma kuma Makueni ala mamũthuĩte makanengwa. Ũneeni wake nĩwakwetwe mbau nĩ Bishop wa kanisa wa AIC ũvongenĩ wa kĩsio kĩĩ, na vala waweta kana kanisa wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe nĩ ũkya na nzaa, na kĩtuminĩ kĩu kũthuthya makanisa onthe makwatĩanĩe na mashirika ala me na mea ma kũtethya o vamwe na silikalĩ, na kũsisya ũndũ matonya ũvikĩĩa na kũmatethya andũ ala me na nzaa. Na vakuvĩ nthĩ yonthe kwĩ na nzaa mbingĩ, na kĩla ndonya ũkũlya nĩ andũ ma ngoo ya ũlau, o na ĩkanisa, na ikundi, na NGOs, ala matonya ũkwata mwanya wa kũtethya, matethye. Nĩ kana nthĩ yaitũ na nthĩ yonthe, Ngai eke nesa tũivoya nĩ kana Ngai atũnenge mbua ĩvinda yavika. Ĩkanisa no tũendee na ũtethya kũla tũtethya mũno kũya masinanĩ, tũkasisya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe ta ĩkanisa ũkethĩa nĩtwatethya. Kwoou nĩ mboya syakwa ala matonya kwĩthwa mayĩw'a me na thayũ ũsu wa ũtethya, matethye. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, vaa kaunti ya Makueni. O kavindanĩ kau nĩ kana Bishop wa kanisa wa Anglican kũya Mombasa, Alphonse Baya Mwaro, nĩwakany'a maovisa ma silikalĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa ilovia ila ivenĩwe kũnyaĩĩkĩsya Akenya lĩu makũnĩkĩte nĩ nzaa. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Mombasa, Mwaro nĩwaweta kana vai Mũkenya waĩlĩte kũtiwa nĩ thayũ kumana na nzaa. I appealed to the government to undertake what we call strategic preparedness so that this matter does not occur again. Kenyans should not die. I'm appealing to the government to ensure that every affected person in this Kenya receives enough food and water. How would a family survive with 2 kilograms of rice, with 2 kilograms of unga, and with a gallon of water? It is impossible. They need to do more. They need to do more and provide more for the affected Kenyans. I find it a challenge as a bishop to travel in these areas, because when people see me, they see food. They say I've carried all the government food to them, but it's not the case. But I say it is a responsibility for all of us to share what we already have. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kũthingĩlĩla kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma ene nthĩ ma Kenya onthe vate kũvathũla. Aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya Murang'a, Ruto nĩwasya kana atongoi ma silikalĩ yake o namo nĩmeũthũkũma ene nthĩ ma Kenya mate kwĩyĩkĩa ngalĩko o na yĩva. One another in this ecumenical. However, we will send you with greetings to them. We have started now getting used to seeing them. Na mnajua ya kwamba yale maneno rais wetu alisema, tutatengeneza uchumi. Bei ya kila kitu imeanza kuteremuka, haijaanza kuteremuka? Si unga imeanza kuteremuka? Si gazi imeanza kuteremuka? Rais wetu alisema hatutaki tuteremushe siku moja ya kufurahisha watu. Tutafute suluhisho ya kudumu. na mambo ni kupeana fertilizer kwa wakulima, alafu bei ya chakula itateremuka. Mtupatie muda tu kidogo, miezi kadhaa. Jana nimeona wale wazee tulishinda, ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee, sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatungojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta, aliharibu, hakuharibu? Tulikubaliana ya kwamba tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya, na tutajenga uchumi kupitia mpango ambayo haitawaacha Wakenya wengine nyuma. Tutashughulika hasa na wale walio chini, ndio tuweze kuinua kila mtu. Na hiyo mpango sasa tumeanzisha rasmi. Na mimi nataka niwaombe wote ya kwamba hata na sisi tutahakikisha ya kwamba tutaweka rekodi mpya ya kuhakikisha kwamba serikali yetu inashughulika na maendeleo ya Wakenya wote bila ya kujali sehemu na ama mirengo ya kisiasa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwendany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tũkũnĩa nzũma nthĩ mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩũtia kĩlungunĩ kya Kasena, nĩĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3, nĩendee na kũmanyĩthya twĩ wa kyumwa kũu nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩũnengelelya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 syũngamĩte. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga kwa yu, tiwa nesa.